Hukumnya nggak bisa masuk kias karena itu kersane pengira. Masyhur Ja'far Shadiq itu putrane Muhammad Bakir, masih cucunya Kanjeng Nabi Ja'far Shadiq bin Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Fatimah terus Kanjeng Nabi. Berarti cucu keenam. Masyhur jenis ini Sayyid sinten Ja'far Shadiq. Sayyid Ja'far Shadiq itu kan agak-agak agak-agak rival dengan Abu Hanifah. Tapi rival ilmu bukan rival pilpres, rival ilmu. Bukan rival bedo jago, bukan. Jadi debatnya bukan tentang itu. Singkat cerita, Abu Hanifah kan terkenal ahli kias, kenapa? Tukang kias. Jadi hukum-hukum agama itu dikembalikan ke kias. Terus diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq itu awal. Akhirnya Abu Hanifah ngakui kalau Sayyid Ja'far Shadiq itu gurunya. Makanya Abu Hanifah selain ngaji sama Imam Muhammad, akhirnya beliau menulis termasuk guru saya itu Sayyid Ja'far Shadiq. Diparani oleh Sayyid Ja'far Shadiq ditanya, kamu masih punya tradisi kias? Itu di depan umum di masjid. Masih kan? Jika tidak ada Quran, tidak ada hadis, kemudian tidak ada ahwali sahabat, saya nias. Nias itu menanalogikan hukum. Tapi kamu melakukan itu kalau darurat kan? Abu Hanifah jawab, 5 ada kenapa? Diceritakan. I'lam anna awalaman kosa iblis. Pertama yang dengan logika kias adalah iblis. Iblis itu cara berpikir adalah tanah dengan api itu unggul api. Karena tanah bisa dibakar api. Pokoknya dia cara berpikir itu dengan logika. Sehingga dengan berpikir itu dia tersesat. Maka hentikan kias Anda. Tapi kata Abu Hanifah, saya harus mengkiaskan. Terus, hati misalnya. Coba berikan contoh yang kira-kira saya nanti tunduk tidak selalu mengkiaskan. Saya Ja'far Shadiq karena beliau seorang faqih, beliau seorang alim fikih. Ataro an-nadzab zina wal qatli ayyuhuma akbar. Lalu zina sama membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Dosa zina dengan membunuh orang mukmin dosanya besar mana? Semua ulama pasti jawab al-qatlu a'dhamu minas zina. Dosa membunuh orang mukmin tentu lebih besar ketimbang dosa apa? Zina. 5 datakunu syahadah fi zina arba'atan wa fil qatli isna. Tapi kenapa kalau saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Harusnya kalau zina sama qatlul mukmin itu tinggi qatlul mukmin, saksi qatlul mukmin harus lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar, ya juga. Saya ulang lagi ya, dosanya zina sama membunuh orang mukmin tinggi mana? Jadi kamane ana wong zina mek mateni Mustofa, dosane kan mateni gede mateni Mustofa. Wane dora mateni gede tenan dosane. Omane mateni Imam Mustofa, oh tambah gede. Omane sing jenggoter sing khusus tambah gede. Pokoke sesuai wae. Makome ya makome. Tapi kenapa saksi zina harus 4 sementara saksi pembunuhan cukup 2? Andai kan nuruti kias kan saksi pembunuhan harusnya lebih banyak. Abu Hanifah mulai ngebar terus. Hanifah insaf itu sudah saya katakan tadi sebenarnya saya mengkiaskan itu kalau darurat. Terus kata Ja'far Shadiq nggak apa-apa kalau begitu. Nggak apa-apa kalau terpaksa kias ya kias, tapi selagi tidak jangan. Nah ini juga yang jadi ilmunya Imam Syafi'i sehingga meskipun kita punya kias masif, ya kias masif kalau barang suci kena najis pasti menjadi najis atau mutanajis, tapi tetap saja kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu. Paham ya? Ya kita tidak memasukkan mani dalam kaidah itu, tidak memasukkan telur ayam dalam kaidah. Ya sakit tuh misalnya Pak Budi Pak Mustafa dagangan telur ayam, Allahu akbar buji. Pak mangan izin mergo bar nyekel apa? Ndok ku lewat jebur. Paham? Lu repot kabeh no. Dulu itu kalau giling apa itu? Beras, apa sedungnya beras itu? Gabah ya. Dulu itu kan enggak ada selek. Tapi mulai dulu itu ada baling-baling. Sehingga kalau orang giling apa? Gabah itu kan ono sapi. Sing kaya sak ning kuno-kuno giling tebu, giling gabah ra nganggo apa?
sapi utawi apa lah unta dimuter napa? Muter. Terus itu jadi menggiling. Lah di sewu kan sak dawa-dawane kan paling 2 meter. Lah uyohe sapi yo nguyo yo ngising ambek pirang-pirang jam kan yo nguyo ngising. Ya cipratane yo tok gabah tok beras mah. Iku nek gone muen diceritakno. Lah singkat cerita ana kiai kok Mustofa ni sok khusyuk ngene iki terus takok. Niki lho aja iki kok disuci. Imam Bulki niku ulama tok ngamuk dene. Ah takok nek rata aku murid. Takok nek rata aku. Niku mboten takok. Orang ulama-ulama sing bergiling lagi ya tenang ae bar mulai dipangkul ya santai bar iku wae salat ya. Salat wae masak ya ora di suci ya biasa wae. Ya ora darani suci, ya ora darani. Karena ini sudah jadi amalun nas, apa jadi amal. Ya sudah mulai dulu orang seperti itu. Pernah Sayyidah Maimunah itu tanya sama Rasulullah, ya Rasulullah saya ini perempuan sing udayilu, utilu daili, sang pakaian saya itu nyerempet tanah. Karena perempuan itu kan disunatkan apa yang pakaian yang bawah jenis apa? Maxi ya. Ya kira-kira kalau di Indonesia maxinya itu kan mepet apa? Tanah. Nah, sing lanang kan disunatno cingkrang. Tapi di Indonesia contohno cingkrang sudah dialiran. Jadi kiai-kiai itu rapati wani nyontokno apa? Cingkrang. Singkat padahal kan misalnya lewat beduan gini kan mesti ono bekasnya teletong, bekasnya najis, ono misalnya kalau pencerahan nak dirisi kadang kan ya nyiprat-nyiprat dan putih. Singkat cerita Maimunah tanya, ya Rasulullah, saya jalan ke masjid melalui jalan-jalan itu dan di sana pasti banyak najis. Lalu gail saya ini, gailun itu apa? Serampatan paling apa? Ngisor itu jenis apa? Gailun bahasa Arab ya, pencaman latihan bahasa Arab. Jadi apa? Gailun. Siapa kajian Nabi enteng? Yutoh hiruhu mabadah. Ya sanggep aja kok suci. Jadi yang kena najis, kok liwat nah ya suci. Kok kena najis nah liwat nah suci. Wa alaihi amalun nas, begitulah amalun. Akhirnya sudah nggak ada debat tadi. Andai kan kaidah Anda tadi benar, setiap sesuatu yang suci kena najis pasti kena najis. Wong ning masjid kan wajib salin salam kabeh. Mulane akeh wong was-wasan perkara ini. Lah jajal ayo masjid iki sing ora ping liwati najis ben roh raine. Wis cingkrang lah wis ngasil cingkrang lah. Muga wong cingkrang-cingkrang nak mlaku ya banter-banter kan berdua. Lah nak banter terus tipake slandatane iku liwati apa? Najis. Kira-kira munggah itu untuk sarang tok apa nanti tok klambi ngisor? Kira-kira. Kira perlu nanti tok klambi apa? Contoh gampang nak udan itu. Udan kayak melaku cepat itu kira-kira yang bekas rusoe tok klambi apa tok sarang tok? Tok klambi. Lah kira-kira ratan itu suci murni apa ana mutanajis ya jawab. Andai kan kaidah itu jalan, tentu orang juga harus salin ketika sudah sampai. Tapi tidak ada ulama yang salin. Ya biasa wae. Jadi dablek itu bener, senajan to ora kok ilmu. Lah ini alhamdulillah dablek ono bener. Pas ya, dablek pas ya, dari dablek tapi pas. Justru ulama mengkritik kalau ada orang sok was-was sidik-sidik apa? Najis terus salin. Lah karena apa? Dalilnya ya amalun nas apa? Amalun nas. Mulai dulu sahabat ya seperti itu. Dan ketika Sayyidah Maimunah itu Nabi dawuh yutoh hiruhu mabadah, apa? Yutoh hiruhu mabadah. Nah setelah dianalisis, meskipun akhirnya ulama tahu alasannya, karena tadi mutohir itu ada dua. Hanya kalau diarah tak latih ngaji fikih, sama akan jarang menemukan ulama yang kerso ngendikan. Saya ini ulama kabeh melok tasawuf, mabek toriko. Pokoknya sing ngaji swarga. Pokoknya senangane ngono-ngono itu jenis ulama tarhib sing nyeneng-nyeneng tok. Kula melok partai sing tarhib sing seru-seru tok. Tapi mboten nak melok fikih kon, melok partai fikih. Sekaruan hadis mayoritillah bi khairan faqihu fikih. Wong nak dikersana Allah apik mesti ngerti fikih. Firman tenan. Ini contoh kias. Mutahhir, sesuatu yang mensucikan itu kan ada dua, satu air, dua turab, ya kan? Sehingga untuk najis yang berat harus ada kombinasi air dan turab, yaitu najasatul kalbi wal khinzir. Karena najisnya berat, maka ada dua kombinasi
kekuatan mensucikan yaitu air dan turab. Nah sekarang wong liwat neng lemah itu kan ada tathir secara otomatis karena ada kekuatan turab. Makanya Nabi dawuh yutahhiruhu ma ba'da. Yutahhiruhu ma ba'da. Dia akan tersucikan oleh akumulasi turab yang seperti itu. Lah Abu Hanifah karena tadi saya ulang lagi, Abu Hanifah itu percaya kias. Saking percaya kiasnya, dia menambahkan alat sesuci ketiga adalah nar, api. Mergo wong mukmin nak dosane akeh kan diobong ning neraka. Alasannya apa nek hadis-hadis? Jika. Jadi kena raut nak wudu, ora entuk lemah, ora entuk turah. Iku disorder ya ora ngono. Ora ngono contone ora ngono. Iku yo haram, horor dan bahaya. Nggak ceritanya Abu Hanifah itu berdebat itu bukan karena itu, maksudnya ngawur itu rusak gede. Abu Hanifah itu berdebat ceritanya gini, kayak wong biduan, tawong narukan, wong diwala. Nak gawe boto itu kira-kira itu ngindari tanah sing ana tektonge ta ora? Jawab wis. Enggak kan? Sing tukang gawe boto, terus ngerti ana tletong pirang-pirang ning kono tetep digawe apa diresik? Disangke ya. Pengacara oke. Nah itu dulu ada orang-orang Syafi'i yang terlalu fanatik sehingga sampai itu gini sebab kalau bangun masjid itu sampai kalau di Mu'in itu kan bangun masjid kalau pakai apa batu bata itu kan nggak boleh karena di antara materinya itu pakai apa najis itu tekong dan sebagainya. Itu orang-orang Syafi'iyah sendiri dalam bab ini dong ikuti rodok-rodok mazhab Abu Hanifah karena batu bata itu mengalami proses taskin apa? Taskin dibakar dengan api sehingga otomatis suci karena mengalami proses takdir yaitu apa? Dibakar. Karena cara Abu Hanifah termasuk alat pensucian adalah api. Berarti sudah tadi kan mak, turab, api. Tapi ojo wudu loh ya. Maksudnya gue contoh batu bata, gue contoh pentingnya madhab. Sehingga akhirnya kita pakai keramik, pakai data, pakai apa? Misalnya besi-besi itu kan dulu produknya emas itu kan mesti lewat apa? Penyebuan apa? Api pembakaran. Itu dalam Abu Hanifah otomatis jadi apa? Ini pentingnya mazhabul arba'ah. Sehingga orang-orang Syafi'iyah sendiri kalau pakai batu bata ya tenang. Lah kowe wis tenang tanpa roh ngaji iki ya karo gak hebat tuh. Wong kok bener sedurunge roh ilmune iku nara ditakdir wong saleh ra iso. Ya. Lah wong roh ilmune kok wis sarahku kak sampean aku boto tenang tuh. Wis roh ngaji iki. Wis berarti jubiltum alal khair. Berarti kamu sudah diwatakan selalu apa? Baik, selalu benar. Luar biasa. Luar biasa bejane maksudnya. Mun kula terusno. Ya, muga-muga dadi abdul wae. Ojo abdul hawa, ojo abdul iblis, abdul lisan, apa meneh abdul ghadab. Sampai berbuat apa araita manit takhudha ilahahu hawa. Sampai kita dadekno hawa nafsu kita sebagai Tuhan. Mana sebagai Tuhan kita bukan kita Tuhan kan enggak, kita ikuti, napa? Kita napa? Wal maqala al-khamisa wal ishrun iku analian karoma wajah. Ya. La yazalu dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'at asyhur. La yazalu raging sing bisir apa dinu agama wa dunya lan dunya qaimaini berdiri karo. Maksudnya normal karo ne gua kira ini terus menang karo. Madamat selagi ne ana apa arba'at asyhur apa pira-pira perkara. Pama mengotimai mas dariyah durfiatun kang jadi doro. Badama tidama tamun tam mana bagian. Tetamu rasa khubar. Siji madamal afniya ala yabkhuluna bima khubilu. Selagi ini ono sapa al afniya biro-biro suke la yabkhuluna ora medhit sapa afniya bima khubilu. Lan barang kang den paringi sapa afniya. Donya wi jek apik selagi nung suke ora medhit. Elayam nauna tegese ora nolak sapa afniya min ita isa ini sange ngekeki wong sing njaluk mimma atau sange barang sing dene dikai pangeran. Wala yam nauna lan ora moh sapa afniya al wajibah ing barang wajib alih ing atase afniya. Iki belum zakat. Wa madama lan selagi ne ana sapa ulama iku ya malu nami. Selagi ne ulama yang nglakoni sing dikerteni nal amri wana.
Ulama cek waras. Jadi sugih ora medhit, ulama cek waras. Sebelum nglakoni ilmune cek waras. Terus wa madama lan lagi ijek sapa juala pira-pira sing bodho la istabiruna ora sombong sapa juala amalam ya lamu saking barang sing ora roh. Gelem ngaji. Jadi wis bener iki. Sing ngaji kene sing sugih ora medhit, sing ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji. Mbok nak modus tok ya ora roh. Gak lah ora partai politik kok. Tapi tebar pesona nebari sapa. Telu iki bener lumayan. Layu riduna tegese ora mengo sapa al juala walam taniun lan ora nolak sapa juala minta alumima. Sange belajar perkara lam ya alamu kang ora ngerti sapa wong. Terus siji wae sing sugih ra medhit, ulama gelem mulang, sing bodho gelem ngaji wis telu ana kabeh wis lengkap. Wa madama iki sing perkara sing keempat iki kabeh. Wa madama lan selagine ana sapa al fuqara iku layak diuna ora dol sapa fuqara akhirate taum akhirate fuqara di dunia. Wong kusuke ngono kok milih presiden, milih bupati ndi sing nyangoni ya Allah, ya Allah. Pegawaiane merbot masjid, mulang ikrok qiraati. Lho bareng urusan milih kok ndi sing ngekek? Ngekek iki jenenge ora fuqara sing layak diuna akhiratahum di dunia. Akeh sing lakone ngono. Ya berarti nomor 4 sing gak lulus. Nomor 4 itu lagi sing ra lulus. Usuke ngono bareng milih berdasar amroh. Kok do pinter to. Ngerti kemungkinan loro, penelitian to nglakoni. Kemungkinan itu loro, nek ora nglakoni yo penelitian, muga-muga penelitian. Tapi kata ora. Ya jadi wa madamal fuqara la yabiuna akhiratahum bidun ya selagi wong fikir-fikir itu fuqara itu kadang maknane wong fikir ora di duwe, kadang maknane wong tasawuf. Jadi tengah adat kitab niku kadang fuqara maknane tiyang napa? Tasawuf. Jadi bahasa tasawuf itu fuqara ning gone kitab-kitab tasawuf mergo sugelah nek ape dadi wali iku dilatih fikir. Napa? Nah, kowe kan fikir asli, jadi wali cepet mergo ora salah latihan wis langsung. Wis napa? Asli ya. Pasti mulai mbahmu. Fikire wong Indonesia rata-rata kan mulai bae begitu. Zaman londo wis fikir, jadi anak fikir. Wong sing sugih akhire fikir. Dadi sik bae sawah sak hektar, anake 5 jadi per 5 kan? Anake 5 di anak 5-an bagi selawe, takobala wa minamikum takobala. Wa madamalan selagi dicek sapa fuqara biro-biro fikir wilayah biuna. Iku ora ngedol sapa fuqara akhiratahum ing akhirate fuqara di dunia sebab dunyane fuqara. Mesti mau diminta dunya akhirate dit. Lha masjid iku gon khusuk wae eling pangeran. Terus akhirnya pengurus masjid milih si A mau mergo entuk dhuwit bangun masjid. Lah misale masjid apik terus wong laring pangeran ora eling halal haram terus gunane opo? Atok masjid rapati apik tapi wong sungkem ning pangeran, wong jewedi dina hisab dina akhir. Ibang masjid apik sing dilingi ra Allah tapi jasane sing bangun. Akhire ra eling Allah eling sing ya malah repot. Angger mlebu ra eling Allah belum tanda tangan oleh siapa menelingi Al-Fatihah. Ya ora usah ngono, masjid biasa wae. Ora usah mewah-mewah. Nek bangun ya bangun dhewe. Nek ana negara nyumbang ya ditampa. Tapi ora usah njaluk. Nanti kiai ditompo. Wah ada ulama riyen ngoten nanti kiai ditompo ora usah napa. Tapi kowe kan gak ulama, jadi ora kena disalah. Akan mau cerita ada ulama. Jadi kowe ora bantah, kula kan gak ulama. Ya wis aku yo. Jadi kula nu kalah terus sampean. Bantah yo. Murid ada beling. Biasa Imam Muzani bantah Imam Syafi'i wonge ngalim dadi kowe enak bantah-bantahan niku enak seru. Bantah-bantahanmu ora mutu. Ya mau ketika Imam Syafi'i ngendikan ono murid ono sing takok. Lau kana al-maniyyu fi nafsihi tahiran la kana fi majrahu ma yunajjisu. Seru dadi apa? Padha alime. Imam Syafi'i yo ora apa-apa iku nunjukno kudrohe pangeran. Muga pangeran dawuh beni farsi wa damil labanan kholisan saigol di syarifin itu enak debat orang kok bisa kue ini. Kalau belak-balik dari panitia masjid terus api-api, timbang botol gue pilihan-pilihan ini, gimana fitnah? Lah nang ngono piye Gus? Zaman akhir nang ngono piye? Lah kene jare tak kok dijawab balik lho, bocah kok. Ana ora usah takon, ini malah mangkel aku aneh-aneh.
Terus piye tapi dibantu yo serabakat ulama no. Serabakat ulama piye yo di dunia akhirat ku radong. Roy penampilan roy pokoknya. Nak cara ulama ro masjid kok ana wong sujud nangis iku sebat. Tak cara ngono niku yo ora menarane wapi, keramike wapi, pagere wapi, lampune sing kok apa sing kok coba kristal. Nak ulama ro ngono nangis termasuk alamat kiamat nak masjid dibangun tak cara ulama. Tapi ulama ngomong ngono jur awakani padahal hadis esuk. Yo alamat kiamat apa ya? Enggak jawab kan? Ayo dorawan ngomong kan. Padahal do krungu gak hadis iku sing ngaji iki krungu to. Ah jawab krungu to. Tapi bebo. Ora krungu sing kok kan udah boros. Pomone sing ora. Tapi sebuah zaman akhir ben. Pokoke kula ngerti, mulane kula mboten nate pengurus tambah. Masjid yang wapi-wapi teng daerah kula pengurusnya do ngaji kula. Tapi ning bab iku ora ono. Ya dia jujur, pokoknya kalau ibu, wong alim tak nut jenengan, kecuali fatwa bab itu. Aku yang mendingin, ya aku ngerti tak berapa kalah, orang kata lama. Isroe pernah kesini, zaman Ibu Taimiyah mun kangenan. Zaman sekarang kita sih dan hujjatu halal alam ini pun bingung. Padahal kitabmu termasuk kitab itu. Sa'alimnya Sayyid, sekarang sebut turut Sayyid Ali bin Muhammad Mawon. Termasuk mengagumi kitab ini. Beliau ngendikan ini, wong bangun masjid kuwi, senajan itu dadi alamat kiamat. Pira-pira sing dibangun masjid. Tapi ya sampai ngono tok, tetep alamat kiamat. Ya ulama dhisik ngendikan ya tetep alamat kiamat, tapi ya tetep apik. Kowe rido nak masjid apik gereja. Kowe rido nak apik masjid apik gor. Dale masjid sampai lapangan tenis, sapi lapangan tenis kowe rido. Ya ora rido. Tetep kita seneng masjid kuwe. Tapi ya ben tetep alamat kiamat. Ya wis kompromi. Tadi ulama iki, oleh dhisik wis nyerah. Iku ulama zaman dhisik, sedurunge Sayyid Ali iku sudah nyerah. Pemene era kula tambah nyerah. Karena kula nu ya ngomong ngono wae tapi ora kepen dinut ngomong ngono. Tapi kadang ono santri ku sing tersiksa. Kula tersiksa kula pengurus takmir masyarakat kepinginnya ternyata kok eling ngaji iki aneh-aneh ora usah eling ngaji ku. Neng bab iku kayak kapokokan. Aku ya serana potong amrak. Saat dijerok-jerok nangis pokoknya kita ngomong ngono ae. Wa madama